Maka Rasul neupeugah, "Seubarô iman gata deungon takheun la ilaha illallah, hana Tuhan seulaén Allah." Kah, na pakat seubarô iman malam nyoe? Kon meumakna tanyoe hana lé iman, kon. Iman nyang ka na beukong lom. Teukeudi jameun tabuka aurat. Teukeudi jameun di geutanyoe hana soe peusyahadat. Hana geupeusyahadat lé ureuëng chik, kon hana geupeusyahadat, hana geuteupeue masalah nyan. Hana geuteupeue syarat sah syahadat, hana geuteupeue syarat sempurna syahadat, hana geuteupeue rukon syahadat, hana geuteupeue peureulée syahadat, hana geuteupeue nyang membinasakan syahadat. Maka ramé that-that ureuëng Aceh walaupun bumoe seuramoe Meukah, ramé that-that nyang ka binasa syahadat. Ramé that-that nyang ka salah iktikeuet. Ramé that-that ureuëng Aceh hana lé yakin keu Allah, ka syok keu Allah, ka syok akan takdir Allah, hana lé yakin geuh. Watée geubri Allah, beungéh keu Allah. Watée geubri rugoe, barang dagangan hana lagot, bangkai kabéh, beungéh keu Allah. Sehingga geujak bak dukon, geujak mita peunawa, geujak mita ubat, geujak mita tangkai. Nyoe peumasalahan jih. Pakon? Iktikeuet ka reuloh. Peue sabab reuloh iktikeuet? Kareuna desya ka meutamong lam hati manusia. Nyoe masalah jih. Maka ramé that-that di antara geutanyoe mak dan ayah. Aneuëk-aneuëk geutanyoe ka putôh hubungan ngon geutanyoe. Peue jeuet putôh hubungan? Geutanyoe mantong tameuiktikeuet nyang bahwa hana Tuhan seulaén Allah. Akan teutapi aneuëk geutanyoe kana lalée, hana teukawal. Na aneuëk geutanyoe nyang ka jeuet keu Wahabi, na aneuëk geutanyoe nyang ka jeuet keu Syiah, na aneuëk geutanyoe nyang ka jeuet keu salek buta. Nyoe peumasalahan jih. Peue jeuet? Kareuna geutanyoe lalée daripada menjaga amanah Allah. Nyoe peumasalahan jih. Ureuëng chik geutanyoe ureuëng beutôi, nèk-nèk geutanyoe ureuëng beutôi, akan teutapi geutanyoe ka kureueng beutôi. Nyoe masalah jih. Pakon lagée lôn peugah Teungku, kon seuminit jinoe ramé that-that dukon, ramé that-that agen-agen Iblis laknatillah. Nyang tujuan jih jipeureuloh akidah geutanyoe umat manusia. Beuneuteupeu, bala keuneuk trok u Aceh. Bala keuneuk trok u Aceh nyang leubeh dahsyat daripada tsunami baroesa. Tanda nyang paleng rayeuk geuneuk cok iéleumé Allah di ateueh bumoe Aceh. Dalam thon 2019, ramé that-that ulama tuha nyang ka neuwoe bak Allah. Ulama awai deungon ulama jinoe hana saban. Ureuëng syiek lôn deungon lôn hana saban. Iéleumé nyang na bak ureuëng syiek lôn, gohlom teuntée na iéleumé nyan bak lôn. Seugét-gét ureuëng awai, seupaléh-paléh ureuëng awai, seugét-gét ureuëng jinoe. Ureuëng awai watée geujak dikeue gurée geuh, watée geujak beuet, geukeundok, geutikui, geuhoreumat, geutakzim keupada gurée. Na cit nyang paléh-paléh, nyang brok-brok akai, nyang plueng-plueng lam dayah. Tapi nyan jinoe ka jeuet keu gurée. Maka watée gobnyan ka jeuet keu gurée, na aneuëk-aneuëk geutanyoe jinoe nyang ka sakét-sakét ulée, han lé tateumiké di rumoh, tajok bak gurée. Trok bak gurée tayue wiet deuk, beusoe ka meugeuratan, labang ka meugeuratan, sigoe tapéh patah. Watée han jeuet keu buet aneuëk teuh lam dayah, watée aneuëk teuh jiteumamong lam dayah, jiteumipak lam dayah, jitrom gurée lam dayah, tapeusalah nyan dayah meujén. Akan teutapi hantom geutanyoe taseumiké, putra nyang ka lôn amai jameun watée muda-muda. Peue nyang ka lôn peubuet jameun keusalahan lôn ngon Allah Taala? Peue desya nyang ka lôn peubuet teuhadab Allah? Peue maksiet nyang ka lôn lakukan seucara sadar ataupun tidak sadar? Nyoe hantom tapike. Bahkan, apabila lôn tanyong malam nyoe lom, di geutanyoe na yakin keu Allah? Yakin? Yakin? Cok na yakin? Apabila geutanyoe susah, keu saboh beungéh tu, man peue na rasa lam até hana teurimong ateueh susah nyan? Peue awai tateueng meunak dilée lheueh nyan barô astaghfirullah, ya Allah. Mungken nyoe sibagai peuringatan. Peue lheueh nyan? Apabila di geutanyoe syok até keu Allah, nyang bahwa di geutanyoe timoh keuyakinan, timoh pikeran, Allah hana adil, maka nyan di geutanyoe ka binasa syahadat. Dan apabila di geutanyoe taingkar nyang bahwa peue-peue nyang na bak geutanyoe nyoe adalah peunujuet Allah, adalah peumberian Allah, nyan pih geutanyoe binasa syahadat. Nyang keupeuet, apabila di geutanyoe hana tapeuisbat, hana tapeukong nyang bahwa Allah ialah zat nyang wajéb na, neumeusifeuet deungon sigala keuseumpurnaan, Maha Suci Allah dari sigala keukurangan, nyan pih di geutanyoe binasa syahadat. Arti binasa, bateue syahadat. Untuk meusyahadat mudah. Lam seumbahyang na dua kalimah syahadat. Tajaweueb azan, lam azan na dua kalimah syahadat. Akan teutapi, neupeugah lé Rasul, "Innamal a'malu binniyat, wa likulli imri'in ma nawa." Segala sesuatu buet nyan beuna niet. Dan ureuëng nyang na niet akan trok bak tujuan lagée niet. Meunan leubeh kureueng. Maka, apabila droeneuh neusadari ateueh keusalahan droeneuh awai, apabila neusadari ateueh maksiet droeneuh awai, apabila droeneuh neusadari na neupeubuet keusalahan, bahkan jinoe mantong beusalah, baik nyang salah ngon Allah Taala ataupun salah ngon lakoe di ureuëng inong, lakoe salah ngon peurumoh, aneuëk salah ngon ureuëng syik, ureuëng syik salah dalam mendidik aneuëk, nyan droeneuh meudosa. Maka jinoe na pakat taseubarô iman, taakui keusalahan, takoh hubungan deungon dukon, deungon mak bayek, deungon ureuëng nyang peugah nyoe peugah jéh, nyang tujuan jih untuk jipeureuloh itikeuet geutanyoe. Awai droeneuh meusyahadat, tapi hana teupeue syarat sah syahadat. Nyoe jinoe apabila droeneuh meusyahadat, apabila droeneuh meusyahadat, neumeujanji neutinggai keusalahan nyang ka lheueh neupeubuet awai, bék lé neupeubuet peurangkajan. Pakon? Mungken awai na tapeutimang burông putéh, awai na tapeutimang burông tujoh, nyoe ka seb piôh ngon peukateuen jameun nyan. Hana lé masa. Umu donya jiôh treuk sagai. Tanda ho meutamah le, meutamah rayeuk, tanda nyang bahwa donya nyoe akan akhé. Maka tameulakée bak Allah, beumaté di geutanyoe lam keuadaan beutôi meusyahadat, beutôi meuiman, beutôi Islam, beutôi tauhid, beutôi makrifah. Bék maté geutanyoe lam keuadaan susah. Allah neutegaskan lam Al-Quran, dalam surat An-Nur, Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina qalu rabbunallah, tsumma istaqamu, tatanazzalu alaihimul malaikah, alla takhafu wa la tahzanu, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nyang arti jih, bahwa seusunggoh jih ureuëng-ureuëng nyang jimarit, nyang jikheun, "Allah Tuhan kamoe," keumudian istiqamah, istiqamah bak kheun nyan. Arti istiqamah, hana tom meubalek até keupada meungakui Tuhan seulaén Allah. Hana tom meubalek até untuk mengingkari segala keuteuntuan Allah. Han tom meubalek até untuk bermaksiat kepada Allah, yaitu hana lé peubuet taat kepada Allah. Tsummastaqamu. Beutôi dari phon gobnyan lahé geu Islam, dari nèk-nèk tu geu Islam, sampai gobnyan maté mantong lam keuadaan Islam, tsummastaqamu. Tatanazzalu alaihimul malaikah. Maka singoh watée teungoh geutanyoe seukrot mawöt, neupeurintah lé Allah keupada malaikat untuk geutreun malaikat nyan bak geutanyoe. Keupeue geujak malaikat bak geutanyoe? "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Untuk geujak peusampoe beurita geumbira. Untuk geujak peusampoe janji Allah akan syurga. Untuk geujak peuingat geutanyoe nyang teungoh seukrot mawöt nyoe. "Alla takhafu wa la tahzanu." Hai ureuëng-ureuëng meuiman, hai ureuëng-ureuëng Blang Pulo, hai ureuëng-ureuëng Aceh, bék teumakot di gata deungon seukrot mawöt nyoe. Bék seudeh di gata deungon seukrot mawöt nyoe. Nyang bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menyampaikan berita gembira kepada gata, janji Allah akan neubalah keususahan gata di dunia nyoe, keusabaran gata di dunia nyoe, keutaatan gata seulama udeb nyoe deungon balasan syurga nyang tak ternilai harganya. Nyan ban apabila geutanyoe ureuëng meuiman dan istiqamah. Seubalek jih, apabila di geutanyoe ureuëng maksiat, watée seukrot mawöt trok cit malaikat, akan teutapi kon geujak peusampai beurita geumbira, geujak peugah bak geutanyoe beurita murka Allah. Hai manusia nyang maksiat keupada Allah, peuteumakot gata keupada Allah, peuseudeh gata keupada Allah, peuteumakot gata, gata maksiat keupada Allah akan siksa Allah nyang meulimpah peudeh. Peuseudeh gata akan naseb gata singoh di hadapan Allah. Karena gata, gata bermaksiat, ka meudosa ngon Allah, bersalah ngon Allah, maka Allah ka neusediakan neuraka untuk neusiksa gata deungon siksaan nyang meulimpah peudeh. Maka takalon teuk ureuëng-ureuëng nyang peubuet maksiat, ureuëng-ureuëng nyang hana meuteumé tobat yoh masa udeb. Nyoe hinan ureuëng nyang meublek-blek mata. Meublek-blek mata, peurasaan grah. Apabila taplek ié laôt, meusaboh laôt, abéh ié laôt gohlom puléh grah. Nyan dub nan grah. Sehingga watée geukalon filem gobnyan seumasa udeb di donya nyoe, karena singoh watée seukrot mawöt akan neupeuhah lé Allah hijab, akan neubuka lé Allah dinding nyang seulama nyoe neutôb lé Allah. Hana tateupeue di geutanyoe peue treuk nyang ka lheueh tapeubuet, peue treuk nyang ka lheueh tapeugah. Akan teutapi singoh, watée geutanyoe seukrot mawöt, hinan barô leumah. Apabila di geutanyoe gét udeb teuh seumasa, adak jeuet beujinoe laju neucok lé Allah. Akan teutapi, apabila di geutanyoe buet maksiat keupada Allah hana pre-pre, beukeukalan dalam peurbuatan desya, maka disinan kheueh tamoe tameulakée bak Allah, "Ya Allah, laula akhartani ila ajalin qarib." Ya Allah, neupeulambat bacut teuk, ya Allah. Neutamah umu lôn bacut teuk, ya Allah, untuk lôn taubat, untuk lôn peubuet amal nyang saleh, untuk lôn meuseudeukah, untuk lôn beugét deungon saudara nyang seupageue, untuk lôn beugét ngon saudara nyang seuayah dan seuibu. Nyan hinan barô teuingat. Allahu Rabbi, na lôn cue silap gob. Ya Allah, na lôn pajoh péng desa. Ya Allah, na lôn peungeut gob. Ya Allah, na lôn ilanya gob. Hinan barô sadar. Akan teutapi, taneuk beudôh, taneuk jak lakée meu'ah, gaki hana lé meugrak, jaroe hana lé meugrak, tuboh hana lé meugrak. Nyan hinan barô sadar. Adak jeuet watée nyan peue-peue nyang na harta tameuseudeukah keu dayah, tameuseudeukah keu masjid, tameuseudeukah keupada keumaslahatan umat Islam. Akan teutapi ka abéh watée. Maka nyoe tinggai tapreh watée di ôk tu sagai. Apabila ka jiteubiet mata uroe dari teumpat jilôk, jinoe mata uroe jiteubiet rot barat, rot timu jilôk u barat. Singoh bak saboh watée, mata uroe akan jiteubiet dari barat jilôk u timu. Lhée goe teujadi peuristiwa nyan, lheueh peuristiwa nyan ka tutôp pintoe tobat keu geutanyoe umat Islam. Ka tutôp pintoe tobat ateueh sigala umat manusia. Kafé neuk tamong Islam hana lé watée. Ureuëng Islam geuneuk tobat dari desya hana lé watée. Ureuëng Islam nyang ka murtad geuneuk tobat keumbali geuneuk tamong Islam hana lé watée, ka geutôp tobat. Ka geutôp pintoe tobat, hana lé neuteurimong tobat. Maka sigohlom teujadi nyan, sigohlom teujadi nyan, peuristiwa nyan hana tatujan di geutanyoe akan teujadi pajan. Mungken saja singoh, mungken saja lusa, mungken saja lusa raya. Kareuna keujadian jih, watée mata uroe teubiet nyan watée awai beungoh. Keubanyakan di geutanyoe umat Islam jameun jinoe suboh poh 10. Pajan tateumé lheueh mata uroe teubiet. Suboh poh 10, poh 12 tadée keuneuk teungoh-teungoh Jumat. Kadang beuklam ban lheueh cok sunat. Peue sunat lé pah apabila peurintah laén nyang wajéb tatinggai, nyang sunat tapeubuet. Maka apabila na peunyakét Wahabi, Wahabi teukeudi na malam nyoe di sinoe, teukeudi na Wahabi di gampông droeneuh nyang beuneuteupeu, Wahabi ureuëng nyang peureulée Islam. Wahabi ialah satu firqah, satu keulompok nyang jipeuhanco Islam dari dalam, nyang jipeurunoe itikeuet, jipeurunoe utak aneuëk-aneuëk geutanyoe. Maka, lagée tapeugah bunoe, lagée tapeugah bunoe, nyoe nyang tinggai nyoe beuseulamat. Nyang ka geuwoe ka geuwoe. Nyang tinggai nyoe beuseulamat supaya maté geutanyoe lam keuadaan iman. Nah, han meumadang neukheun amin apabila buet mantong buet thon. Maka lheueh neumeusyahadat, lheueh neumeusyahadat, nyan barô di droeneuh neupeubuet nyang beutôi. Neuingkar ateueh buet nyang ka neupeubuet salah awai. Neuakui keusalahan nyan, neutobat bak Allah. Kadang di droeneuh watée neumeusyahadat hana roh neukheun, aca, peue aca, bahasa India nyan. Maka neudeungoe lôn kheun, neukheun lé droeneuh, na pakat? Pakat. Neuitikeuet lam até, "Ya Allah, neupeukong iman lôn nyoe, ya Allah. Neupeumaté lôn lam sampoereuna iman, ya Allah. Neupeumaté lôn lam sampoereuna Islam, ya Allah. Neupeubalek-balek até lôn, neupeuteutap até lôn nyang meubalek nyoe, ya Allah, keupada buet keutaatan dan nyang neuridha lé Droeneuh." Nabi neupeurunoe geutanyoe untuk doa lheueh teumeusahadat. Neupeurunoe. Neudeungoe lôn kheun, bék salah. Bék salah, kon lôn peurunoe droeneuh. Kon lôn peurunoe droeneuh. Kadang awai tajam aja, "Asyhadu an la ilaha." Putra nyang hop. Lagée ma bayek kheun nyan. Seuneubot cén keunoe cén keudeh rata lôn kiek geutanyoe lahé aneuk bajée. Aneuk droe ti meudoa keu geutanyoe han sah lé doa. Maka neudeungoe, nyang phon peuet boh syarat beuna. Dikeutahui, beuna iéleumé, beunuturi Allah, beuyakin keu Allah. Nyang keudua, neukheun ngon lidah, neukheun ngon lidah, dan neutasdek ngon até, neupeubeutôi nyang jikheun lé lidah. Neukheun ngon lidah hana Tuhan selain Allah, bak até pih hana Tuhan selain Allah, bit-bit hana Tuhan selain Allah. Keumudian lheueh nyan peubuet deungon anggota. Pajan bata kubu teungku, watée ka meurumpok kubu, nyan inan barô bata kubu. Seulama mantong udeb di ateueh bumoe Allah nyoe, wajéb peubuet sigala peurintah Allah, wajéb tinggai, wajéb peujiôh sigala larangan Allah. Ka. Bismillah. أشهد أن لا إله إلا الله. Nyan keuh. Nah. Beutôi na? Nah. Lidah, meugrak lidah ngon grak até meusidroe. Bék lheueh neukheun asyhadu an la ilaha illallah, lheueh nyan barô jisambot lé até. Nyan hana meusidroe. Hana jitasdék lé até. Peue meusidroe? Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tameulakée bak Allah. Ya Allah, iman nyang na bak kamoe jinoe beumeutamah kong. Syariat nyang kamoe peubuet nyoe beumeutamah yakin kamoe bak meupeubuet syariat Nabi. Beuneupeumaté kamoe, ya Allah, dalam keuadaan sempurna iman. Peunyakét kamoe, ya Allah, mungkin akibat keusalahan kamoe seumasa muda. Mungkin salah kamoe hana sadar. Mungkin salah kamoe wak meupeukho. Mungkin salah kamoe wak meutirée-tirée kareuna hana iéleumé. Ya Allah, segala amal ibadah kamoe nyang kamoe peubuet, ya Allah, neuteurimong, ya Allah. Maka Nabi neuanjurkan bak geutanyoe, sabe-sabe geutanyoe tameulakée bak Allah. Peue tameulakée, "Ya muqallibal qulub, wahai nyang peubolak-balik até, tsabbit qalbi ala dinika wa ta'atik." Neupeuteutap até lôn bak buet keutaatan dan buet agama Droeneuh, ya Allah. Nyan ban tameulakée. Meulakée dan useuha nyan seujajar, beuseuiréng. Apabila na doa tapi hana useuha, nyan geupeunan sia-sia. Apabila na useuha hana meudoa, nyan geupeunan geutanyoe sombong, hana lé peureulée keu Allah. Maka jinoe taubah atra nyang mandum, bék lé meupeunyakét ka. Jinoe di geutanyoe masalah di rumoh tangga. Mandum di geutanyoe ka beutôi ureuëng meuiman Islam. Akibat Islam, tamita raseuki nyang haleue, nyoe ureuëng agam. Tamita raseuki nyang haleue. Tapuwoe barang nyang haleue u rumoh. Sidroe ureuëng EU, sidroe ureuëng EU. Na haleue EU nyan ngu. Raseuki EU na haleue. Haleue. Malah ureuëng EU cukup ikhlas, cukup tawakal keupada Allah. Walaupun geujok eungkoh ék, eungkoh treun hantom geubayeue, tapi ureuëng EU hantom geuingkar, geuteurimong deungon lapang dada. Péng EU nyan upah daripada EU geujak u pasai geujak bloe eungkôt. Geujak u pasai geujak bloe eungkôt, keumudian eungkôt nyang geubloe nyan na haleue. Ureuëng agam ka abéh droe. Eungkôt nyang neupuwoe u rumoh nyan na haleue. Haleue. Trok u rumoh neujok bak ma sinyak, bak umi di rumoh. Trok u rumoh, trok u rumoh geubeusi nyang geukoh. Ka. Lheueh geukoh, tinggai tagun. Nyoe tinggai tagun mi. Nyoe. Nyoe lagée nyan cara. Lheueh takoh, lheueh tapeusieng, lheueh tabok ék-ék jih mandum, tarah beugleh. Nyoe tugaih ureuëng agam ka abéh meunoe. Geumita raseuki nyang haleue, geubloe barang nyang haleue, geupuwoe u rumoh. Trok u rumoh nyoe ka hak droe mi. Lheueh neupeugleh lé droeneuh, kiban neupeugleh. Nyan ban bidi, lheueh nyan, neuplè ie keunan, neuceupet-ceupet dua goe saho, ie phon nyan meujampu deungon darah. Ka neuboh. Ka neuboh. Neuplè ie laén. Neuplè ie laén, ie nyang keudua. Mantong cit na unsur darah, mantong mirah-mirah bacut. Neuboh lom ié nyan, neuplè ié keu lhèe. Ka putéh ka gleh, neuboh lom ié nyan. Ka, óh lheueh nyan neuplè lom ié laén, neuboh lom. Óh lheueh nyan neuba keunoe u dapu, neuboh sira. Óh lheueh nyan neuboh ié masam. Óh lheueh nyan neucroh lam beulangong. Lheueh neucroh lam beulangong, neuhidang keu suami dan anak-anak tercinta. Ka. Nyan kira-kira, meunyoe lagèe nyang peunyajian, na haleue? Na haleue ni? Abu nyoe bunoe debu. Sumber peunyakét droeneuh apabila hana gèt geujaga lé umi di rumoh. Na haleue lagèe nyan? Wujud hana haleue? Hana syarak beutôi 100%. Nyoe nyang tinggai jitôk ureueng dua, aneuk muda ka abéh dibalap. Teungoh neuseumayang. Teungoh neuseumayang. Dan desya sunan. Si Khanzabun nyang puwéh-wéh lam seumbahyang. Sunan jih, si Khanzabun. Hasé jih, wéh-wéh lam seumbahyang, ka tuwoe teuh rukon seumbahyang, ka tuwoe teuh syarat sah seumbahyang, ka tuwoe teuh nyang membatalkan seumbahyang. Sehingga watèe geutanyoe seumbahyang, wéh-wéh lam seumbahyang. Nah. Kemudian nyang paleng fatal lom, nyan tusoe. Si Dasimon. Soe nan jih? Dasimon. Nyang tham gata kheun bismillah, makan dan minum, watèe pintoe gata peuha. Soe nan jih? Dasimon. Na tom deungoe nyan? Hana? Ka paloe nyang keujeuet nah. Nyang paleng fatal kan? Contoh, nyoe contoh. Watèe neuneuk jieb ie, phôn lé neuneuk, "Ya Allah, neubri ya Allah ie nyoe beujeuet keu teunaga lôn dalam beutaat keupada Droeneuh ya Allah." Óh lheueh nyan lheueh tameudoa nyan, teugalon tajak ie putra takheun, "Bismillahirrahmanirrahim." Bere. Dia Simon yang banyak Israel. Nyan lagèe nyan contoh, nyan contoh. Nyan contoh. Pakon pintoe geutanyoe nyang geutanyoe pintoe. Seumén pih rot noe jitamong, makanan bergizi rot noe jitamong, teumeunak rot noe jiteubiet. Tasbèh pih rot noe jiteubiet. Maka cit neuseumiké, kiban bijaksana Allah neupeujeuet lidah geutanyoe nyang tak bertulang nyoe terlindungi dari karang-karang. Terlindungi deungon karang. Kemudian karang nyan neutôb lom lé Allah Taala deungon dua boh bibi. Keupeue faedah bibi nyan? Untuk peuhah watèe peureulèe peuhah, watèe neupeurintah lé Allah, bak jalan nyang neupeurintah lé Allah, biutôb bak nyang geularang lé Allah. Meuupat na geupeurintah lé Allah? Hana. Geuyue meuzikir, geuyue baca Quran, geuyue bi naseuhat, nyan geubi babah. Peuhah tôb. Tôb bak hana peureulèe, buka bak nyang peurintah. Keumudian lheueh bibi nyoe putra na, na gigoe. Gigoe nyoe keupeue? Untuk peuanco segala benda-benda nyang jitamong lam babah. Nyan ban bijaksana Allah. Akan teutapi na di geutanyoe peuhayeue droe hana hayeue Allah. Pakriban? Ipu nyang jitamong lam babah hana lé meumoh, oh, laju meuboh-boh. Meuseungka teuh nafah. Watèe seungka nafah peugah teuh kiban cara di gata tatagun bu, hana masa mantong tateuk. Nyan igoe, nyan igoe geuyue meumoh. Nyan ban sempurna ciptaan Allah, nyan barô bak tuboh geutanyoe, barô seutingkat ulèe. Kemudian hikmah faedah daripada syahadat nyang tabaca lé geutanyoe tiep-tiep uroe. Watèe tabaca syahadat nyan tiep-tiep uroe, taniet takasad, "Ya Allah, neupeuteutap iman lôn, ya Allah, neutamah iman lôn, ya Allah." Maka neupeugah lé Imam Syafi'i, "Al-iman yazid wa yanqus." Iman itu bertambah dan menurun. Nyang bertambah menurun nyan putra nilai iman. Yazidu bi taatillah wa yanqusu bi maksiatillah. Ié nilai keuimanan nyan deungon tapeubuet taát keupada Allah. Kureueng nilai keuimanan nyan deungon sabab maksiet keupada Allah. Maka meunyoe peureulée iman geutanyoe beujeuet sabe-sabe, bék pré-pré dalam buet taát keupada Allah. Pakon meunan, apabila di geutanyoe ka maksiet keupada Allah, lalée até geutanyoe daripada meungingat keupada Allah, maka hinan kheueh punca phon gadôh keuteuntèngan udeb. Karena Allah neufeureuman dalam Al-Quran, "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Bukankah dengan zikir Allah menjadi penenang bagi hati manusia? Mak dan ayah, mungkin leubeh kureueng na nyang jeuet tacok manfaat dan na nyang jeuet keu haba peuingat, na nyang jeuet keu ubat. Maka jinoe tameulakée bak Allah, apabila di geutanyoe geubi sakét lé Allah, nyoe bék latah, bék gameum, bék langsong beudôh jak bak dokto. Kon hanjeuet jak bak dokto, jeuet. Tapi nyang leubeh utama seumiké dilée. "Hasibu qabla an tuhasabu," neupeugah lé Rasul. Hitong-hitong olehmu akan segala pekerjaanmu, perbuatanmu, sebelum perbuatan dan pekerjaanmu dihitung oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah. Maka watée neubri sakét lé Allah, nyoe tahitong-hitong. Pakon neubri sakét lé Allah? Peu kheueh kareuna lôn peubuet desya geubi sakét gaki, ho ka lôn ba gaki lôn nyoe. Geubi sakét ulée, peue teuma na lôn peuduek, peue teuma na lôn peugöt ngon ulée nyoe, peue na lôn peuhak tôb ulée. Peu kheueh na lôn peuleumah ôk ban lheueh rebonding mantong bak aneuk agam nyang lewat baroesa. Peu kheueh nyan bangga lôn dalam berpeubuet maksiat keupada Allah? Nyoe beuna timang-timang, beuna pike-pike. Mungken watée ka tateupeue keusalahan teuh. Kareuna Allah watée neutegur geutanyoe, kon uroe nyoe tapeubuet desya, uroe nyoe neutegur. Uroe nyoe di geutanyoe salah pajoh, 30 thon teuk geutegur, ka keunong kolesterol. Di geutanyoe na salah peubuet awai, na tasoh gob watée masa konflik, na tatrom gob, kadang geutanyoe teuntra jameun. Kadang di geutanyoe u meulasah, peuék ipatu u meulasah. Peuék ipatu u meulasah pakon nyoe na teujadi oknum-oknum pembunuhan nyang kaya meusoe meulasah, na awak gak meusoe meulasah, peuék ipatu u meulasah. Nyan ban geutanyoe. Watée ka tuha meuhanjeuet tajak. Ingat di nyoe lôn ka ipeukeunong lé gob. Padahai keusalahan putra. Teumpat ibadat tapeutamong ipatu lam teumpat ibadat. Jihut geutanyoe daripada asée. Nyan masalah. Sehingga watée ka sakét barô teuingat, kon göt teuingat. Maka hareuem jak bak dukon, pakon? Kareuna jidukon nyan kon jipeuingat. Jipeureuloh geutanyoe, jipeubrok sesama bansa, jipeuputôh hubungan silaturahim, jijok doa nyang kon-kon. Bahkan, nyoe na haba, na haba, BO tu, na haba. Jinoe ka na haba bak aneuk Aceh nyang bahwa sihé nyan na sihé itam, na sihé putéh. Nyoe droeneuh bèk keunong beungoh